Saluton, carai amicoi. Hodiaŭ ni faris ohon. Do, la estas blanca. Ĉu vi bone vidas? Ĉi tiu estas niaj ohoj. Pli kaj pli fortiĝas. Wow, tre belaj. Kaj ankaŭ aliaj rozkolora. Ĉi tiu estas tiaj. Kaj ankaŭ aliaj vi povas vidi. Jes, tiele, niaj lernantoj bone faras. Kiu leciono? Ĉi tiu leciono estas scienco. Jes, pli kaj pli fortiĝas kaj malmoliĝas. Bone, ankaŭ la lasta. Jes, ĉi tie estas tre belaj. Ĉu la plaĉas al vi? Bone. Dankon. Kaj mi volas montri al aliaj. Jes. 2023, aprilo 20, ĵaŭdo, nubo. Ĉi tio estas la nomo de nia klaso. La tria grado. Dua, por antaŭen iri al la mondiĝo. Bone, dankon!